Ka asidagi na koina thokkhibasu function di makha tana sathahogani. If you step out, the rest of the girl continue. Miss Universe asida amuk karomdagi nawa na yaramlibano. Miss Grand International 2015 gi winner Clary Elizabeth na 2019 da magi mayumda Miss Universe Australia thoubagidi nawa na crown lauthokhi. Chahi ama ani nattaba chahi mari gi matungda crown lauthokpa mahakna Miss Grand International gi mapu oina Miss Universe ta amuk local organizer ama oiba sidi karino. Hoi, local organizer ama oiba yade haibadi nate adubu yamna strict oiba saragadi Miss Grand International da adum laiduna madu chawkhatna honabadi kari kai ani thokpagi wafamni ngasidi kari sare NAWAT Miss Universe na susakhan biraktre. India gi Miss Grand International 2024 gi winner ama oikiba Rachel Gupta gi mathakta chathakhiba amadi tawbikhiba mayam ado ngasidi malem miyamna NAWAT gi mataw asi urubadagi achumbani hayuna thajanaragli. Handak ki chahi 2025 ki oina 74 lakh suba Miss Universe Thailand sinba takhi. Lakliba November ki tang kun mathoida tawgadoriba event asika loinana pre-event kayada saruk yanaba malem gi leibak kayadagi contestant kayana Thailand da November ki tang ani dagi lakpa haunani lam kayadagi contestant 130 mukti saruk yagani hayuna thajanari. Official oinadi contestant 120 mukti confirm tawkre. Miss Universe ki mapu asya ngasi makidi USA gi Legacy Holding Group amadi Thailand gi JKN Global Group kana mapu oidibani. Tawgadabu hanak chahi asidi host oina Thailand da tawgadabani na mafam adugi local organizer singna mateng pang mahaibasidi mahusani. Miss Grand International gi mapu nawa na yamna yaujaningduna host country amasu oibani na pre-event kayada yaugadawri. Adugu mana Miss Grand International da tawningba tawba adu Miss Universe da di tawba yade magi decision making power amata laite. Ichamchamna event host tawba contestant kayaga wari watai saba si khaktani. Local host organizer mahakna hawbagi sashing ceremony haibadi hawtokpagi ceremony asida boss amagumna atamnana miyamgi mangda contestant amada chaikhi. You are done. I got the report. Panayam na pendaba layrasu masimagi Miss Grand International nate Miss Grand International gi mapu oirabasu Miss Universe kadi mari amata lainade chaibagi mahutta tuminna phajana haiba yai hawtokpagi sashing ceremony asa November gi tang mari da sinki. Event asi live streaming power tawduna organizer kayana promotional shoot kaya su tawnaba contestant kaya da hairi. Tanja asida nawa na miyamgi mamanga tholaktuna makoina mamangda organizer singi sponsor kaya promotional content kaya namduna thagatlu hairaga thagalaktaba contestant singda chaiba hawraklami. Video amada nawa na atamna na Mexico gi Fatima da lefhanduna miyamgi mamangda live stream kaya gi mamangda chaiba hawrakhi. Promotional video namduna thagalu haibada Mexico nangdi thagalaktriba karigino haiduna nawa na hangki. Nawa da Fatima da Thailand gi sponsor kaya gi post tawde masi nangidi aphaba natte haiduna haiki. Miss Universe Mexico nasu magi national director da amukta tanajaki gi haijarami. Mexico, where are you? Okay. Fatima nasu magi lakliba team asiga amukta tanajaki gi haiduna phajana haijaki. Nawa na magi explanation tadana magi thokpa ngang bahaurakhi. I didn't give you opportunity to talk. Please keep polite for me. I still talking. Listen. Nawa na haibada Mexico gi national director police na phakre. Noi gi national director gi wa tadun lairagadi nangdi naronga thokchadrabi apangbira haiki. Pre-event sashing ceremony aduda security phawba nawa na kokshinki. Security. Contestant kaya na sauba hongnarakduna ka adu puknin ninki NAWAT ki mataw yaningdaduna ka adutagi contestant kaya na thong adu namgairaga thokpa matam aduda NAWAT na di event adu makhata na phamduna yauna bahaiki miyamna Miss Mexico gu support tawba oina ka adudagi loina thoknalaklammi. Contestant yauduna karamna ceremony tawgani organizer singna sashing ceremony postpone tawba tarami. Mamangi chahi 2024 gi Miss Universe Victoriana fauba NAWAT ki mataw yaningkhide mahakna contestant singda Miss Mexico bu support tawibagi agatlami. Atamna na miyoy ama khagtada chaiba si respect yaudabani haiduna ceremony yaudana mapanda tholakkhibani. Mapanda thorakliba Miss Mexico nasu media kayada tawriba thokhriba ase yamna laibak thibani. Aikhoi nupi mayamgi voice asi phongtoknaba competition asida aikhoi voice namthabiri haibase malemgi miyoy kayana khangba chumi hairakhi. NAWAT na tawribase landi lalibani miyam mamangda chaiba haibasidi respect yaude haibado masana takjabani.
mayamdi masigi matangda kari khanbibage thawdok ase hojik mayamda khangnaraktuna NAWAT gi mathakta sauba ase asum hekalagli asigumba thawdok ase thokhraba pung khragi tungda NAWAT na mahak lale haibagi video amadi thagalakhi video aduda mahakna contestant singda tuminna privately wari sanare hayuna di haiki adubu hojik phawbada mahaki lale haibagi mawong ase mayamna penadri NAWAT na atamna na Mexico da chaibiduna ikaiba piraga tuminna wari sanare haibasidi miyamna penakhide phongna maruoina contestant Mexico da lale haigedobani kayasu hainaraklami makhatana Miss Universe Organization dagi official oina asigumba tawdanaba miyamgi mamangna contestant amabu chaidanaba amadi leader kayabu hongtok hongjin tawduna rule amadi regulation kaya semtoktabra haibadu miyamna yamna khawrangna ngaikan gi matam asida Miss Universe ki president na tholakpa warol amada 122 country henbadagi lakpa nupi kayabu respect tawduna pangthokpa asida Thailand da sili haiduna kana amatana masigi respect amadi dignity kayabu kai khumnadaba yaroi laibak thibani NAWAT na masana masak khangjadaba rule kayabu mahakna ikai khumnadaba host country amu oibasa karino haiba mahakna khangde yumbu oiba haibasidi lakhiba mayam asibu phajana taramna respect amaga loinana tawgadabani maram asina aphaba atmosphere ama oinaba NAWAT na Fatima da sathaki ikaiba piba mana tawningba tawba miyam mangda security phawba kaushinduna upai leijadraba nupi sing aduda aphau saba adu tuminna makhogi voice pu namsinduna thambagi thawong adu yaningde hayakhi NAWAT nang lepo yari basta NAWAT Pithivi asida leiba nupi khunimak respect tawgadabani nahakna tawriba do Fatima khakta natte nupi pumnamak namchinaba hotnabani Miss Universe Organization gi president na sashing ceremony asibu postpone tawduna nauna amuk phajana sengani hayakhi Malemgi miyamda masak manga naina ngangadawriba asa Miss Universe ki contestant singni NAWAT natte NAWAT na attention pambagi mahaki tawning ba tawba yaba competition ama natte haiba maram mayam asina NAWAT pu 74 lakh suba Miss Universe asida NAWAT pu yawba yararoi event khudingmakta NAWAT pu restrict tawre hayuna president na lauthorakhi yamna chawna singiba Miss Ngrang International aduna maram oiduna contest asigi organizer NAWAT pu thajaduna local organizer ama oinaba Miss Universe Organization gi president na haihibani adubu ngasidi thajaba amata leitre haiduna Miss Universe ki president na CEO Mario Bucaro da wahai oina official Thailand da chatuna competition asibu mahakna haubadagi loiba phawba yengsinaba khanghanki masida Mario asina hanagi Miss Universe ki CEO erigi tungda inaunoba October 2025 ta khangiba anauba Miss Universe ki CEO ni waton na wangaga kwakna phamti I haibaduni yamna aphau sakhiba NAWAT hojikti kari oire mana atopa kayabu title lauthokpa ben tawba ngasidi masada hanjille masidi Miss Universe ni Miss Ngrang International natte ngasigidi matang swaida loisinjarage haikibada soiba yawrabasu ngakpiu